Five, four, three, two, one. Ready? Go! For glory! Let me smash. Please.